ខ្ញុំបាទខ្ញុំបាទម៉ៃកមុកកសួងគោរពជំរាបសួរបងប្អូនទស្សនិកជនទាំងអស់គ្នាតែងតែតាមដាន UKK Sia ជារៀងរហូតមកបាទ content យ៉ាងកំសត់មួយបាទរបស់បងស្រីដិនហើយនិងបងស្រីឌៀបហើយរវត្តសភាពបានទៅទីនោះគឺនៅភូមិចាបយំបាទវានៅតែយំដដែលបាទហើយយំទាំងមនុស្សយំទាំងចាបមើលទៅជីវិតរបស់គាត់កំសត់ណាស់បាទហើយសេចក្តីប្រាថ្នារបស់ខ្ញុំគឺពុំមានអ្វីទេឲ្យទៅទីណាមាន ទឹកចិត្តមេត្តានៅទីនោះជួយទៅដល់ពួកគាត់នៅទីនោះគឺមិនមាននៅសេចក្តីប្រងប្រាថ្នានៅអ្វីក្រៅពីនឹងទេបាទហើយមើលទៅជីវិតរបស់គាត់កំសត់មែនតែនហើយក៏មិនមាននៅអ្វីដែលជាទីពឹងហើយកំណត់ប្រាជ្ញាក៏គ្មានគាត់មានតែកម្លាំងកាយបាទដើម្បីប្រព្រឹត្តធ្វើនៅកិច្ចការចិញ្ចឹមជីវិតព្រមទាំងប្រវត្តិដល់កំសត់ពីអ្នកបងប្អូននោះ ហើយក៏សូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតាមដានទស្សនានៅខ្សែជីវិតពិតរបស់ពួកគាត់គួរឲ្យអាណិតមែនទែនបាទដូចតទៅជាមួយនឹងយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាបាទ បាទមើលទៅផ្ទះរបស់គាត់បាក់បែកខូចខាតអស់ហើយបាទនេះគឺជាផ្ទះបងដិនដែលជាប្អូនរបស់គាត់ហើយពីអ្នកបងប្អូនកំសត់ណាស់ហើយរវត់ ហើយនឹងសភាពបានចុះទៅផ្ទាល់ទីនោះបានស៊ើបសួរនិងសាកសួរនៅប្រវត្តិដល់កំសត់របស់ពួកគាត់តើគាត់រស់នៅដោយម្ដេចហើយបងប្អូនសូមតាមដានទស្សនានៅខ្សែជីវិតពិតដល់កំសត់របស់ពួកគាត់បាទរូបគេរូបយើងគ្មាននរណាចង់ឲ្យខ្លាយទៅជាដូចនេះដែរបាទបើសិនជាមានឱកាសគាត់នឹងរើករួច ហើយបើសិនជាយើងវិញថិតនៅក្នុងសភាពដូចគាត់ក៏ពិបាកដែរបាទព្រោះអីមកពីកំណើតគាត់កើតមកដោយដែលពុំមាននៅទួលបញ្ញានេះមកជាមួយការគិតនៃផ្នត់គំនិតរបស់គាត់និងវាសនារបស់គាត់ហើយនឹងឱកាសរបស់គាត់ក៏អ្វីៗជុំវិញខ្លួនក៏គ្មានសូម្បីតែប្តីក៏ចាស់ប្តីរបស់បងដិនបាទហើយនឹងប្តីរបស់បងឌៀប ក៏មិនសូវជាគ្រប់គាត់មានការលំបាកនៅក្នុងការរស់នៅមានកូនមួយគ្រាប់ក៏ទៅចោលបាត់ក៏មិនមាននៅត្រឡប់មកវិញហើយក៏គិតគូរអំពីរូបគាត់ហើយក៏សូមបងប្អូនទស្សនានៅខ្សែវីដេអូដើមដែលចុះទៅផ្ទាល់គិតខំប្រឹងប្រែងយ៉ាងអស់ទំហឹងអំពីកម្លាំងកាយនិងកម្លាំងចិត្តដោយសារទឹកចិត្តមេត្តាអាណិតអាសូរទៅដល់ពួកគាត់ដែលជាអ្នកខ្សត់ខ្សោយ ឲ្យមាននៅសេចក្តីសង្ឃឹមដំណក់នៃទឹកសន្សើមបន្តិចបន្តួចគឺរវត្តហើយនឹងសុភាពអរគុណណាស់បងប្អូនទាំងពីរអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសូមគោរពអញ្ជើញទស្សនានៅខ្សែភាពយន្តជីវិតពិតរបស់បងដិនហើយនឹងបងឌៀបដូចតទៅបាទ ចាប់ប្តីគាត់ធ្វើអីប្តីគាត់ចាស់ហើយឲ្យធ្វើសំណង Mong tôi thơm mong ăn vào đây đừng sợ cướp phong nữa quán cho con chào ăn miếng nữa miếng môi đừng tay này nấy con prong em sợ cướp mà đai phong chẳng lưu đầm nắng nữa giờ mà rõ xin thưa xong nắng đang bênh á bằng đăng đi lá mình thưa thưa cả cả thưa thưa tập cái áo chọc thì thả con thưa cả mẹ bỏ thả cao ấy kia kia mình phải đánh dương chơi mà áo dương tự tế chắc con chọc đi cả cao tục em mà khai mà anh đấy mình là chị em khai sạp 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 riêng hình dọc mơn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
thơ mình chỉ nắp cái đọt con chênh. Thơ mình nắp đọt con chênh không nó? Chà. Anh ông nè. Bà mẹ chà lôi bà đây sốc đây rồi xin nguyện bà. Ôi dụ quên tới tì nà cái lành là tê và đà tam thay rẽ xa bà cái đây sốc. Bà phục mà bằng phôn lời nhầm bà đò mà cầm tiền vào quạt hai, cầm cuốn tua vào quạt hai, hay chân cầm vào su sọc tung quạt khác, hay phục mai bằng phôn của mình các bạn tu sơn là tự tập hiệp mà tiền vào quạt hai cứ nơi đôi tận lục mà tuyên hà mình đang tiền được ôm được một tiền quạt thì chẳng cái này tiền chùa kia thì chẳng ôm được cái gì miệp xua mà miệp xua chẳng ai mình chui đây mình một đần một mốt đần chà. Hay cho mình nhằng nê mua máu điệp mua máu điệp chà. Hay mình chứ máu điệp mình ở dụ mà này ở dụ học bay chẳng ở dụ học bay cho ông đốn học buồn học bay học buồn hay thầu mình cái không bằng buồn bằng cát không chà. Hay ông đào vào tháng nào mình tiệc năm nơi nọ tiệc chua cái tiệc mò bằng thằng mình áo tròn tẹt chuột kê tẹt chuột tê tê hay bao giờ tê xua chết kháng thở ôm chẳng bà hay cho tẹt ốm nâng tẹt nhầm tẹt luôn ai nhỉ chà hay cho men con trao mà nè nhầm men con tầm môi con tầm môi chà con tầm môi tuần này chưa tuần thơ tầm nón bà thầy thơ tầm nón hay con sấy con bò con bò con bò hay con mình cũ xa nữa chưa nâu dụng một hay ấy. Ồ, tôi mà dụ một phê thế nữa. Chà. Thế cho cụ xa bỏ ốm, bỏ mình. Chứ sạp bỏ đây, tăng bị phụ có bị kì sạp chứ rồi nó. Dù vậy tăng bị con nhóm nơi bùm bầy chứ nắm á. Chẳng sạp dù vui nâng. Chà. Cô sạp ở đây đây mình. Quát phát ra hộp ọt bài, hộp ọt bài hay quát chả hời. Khi nhóm dọc ở đây chả nâng. Ồ. Rồi. Đấy nhờ, hề. Chẳng hay còn sạp được xa, còn hộp xa hay chư sạp chẳng tử. Chà, mở một chìa, bè hồng của viên phong. Chứ mấy bạn mình thà sạp tăng cho nó có bệnh. Có bệnh cái sạp này phong chư. Chẳng... Phong chư ấy còn ưu ra chẳng cái ngọn có bệnh bàn lôi ai ngọn tế hát bàn lôi. Còn chư sạp luôn ai nè. Chà. Chẳng còn mình chung ngư tràn bốc ấy. Chà, chung ngư tràn bốc mơ một chìa. Chúng ngư tràn bốc mơm chế hay đó chẳng tới còn nâng ai sạp biển dù đai hay nữa không? Sạp dù hay tăng bì con nhưng mà dù bùng bay cho nàm mà là viên một phần hồi. Chẳng sạp ọ đọc bùng bay mập hay mà sạp dù ơi sạp dù ơi bà hay nè mấy người miên sao cũng nát nơi nát á mình nâu bà đây về nè nâu bà đây về đây nữa nâu bà đây về miên bà đây mà nâng nâng mà nơi này tăng chân nằm nào mà đấy mà nơi chân nằm bà màn tê tăng chìa dụ bà màn mà màu dù á chứ nghe màu dù nó hơi màu dù rồi chân hạ màu màu tầm hóa cái tay mà đông vâng tầm màu cho miên bà đây nâng nâng dù hồi cho ông đốn bà đây xây miên đấy nguyên bên tay còn đang thử ấy cao tới nơi đọc tiếng nó đọc tiếng hay tiếng chua lúc hàng đâu chà chua nó nọ mà đông thơ mình cho nông manh nó quái miền hay cho ôm màu khăn đi màu lê nhỉ ta màu kia có ôm vào ngay sập miền hay ôm màu ngay có cái ca nghe đấy ông đốn miền tây còn miền tây nữa cái hai liền trà nó tự chẳng hay cái ban này hốt bỏ cho ngọt thua ca nghe hay chẳng không thà bỏ bả nó bả cứ kìa hốt ọt kliền chẳng đấy đồng miền mà đồng ọt chẳng đấy vì là miền tới tinh hậu từ vì là ớt chấm hơi từ học chân từ chắc bữa đây quạt vừa bữa đây quạt cha hai hay thơ sầm nong rong từ thơ mong ớt bữa đây đừng sờ cột phong nè quạt cho con cháu ăn miền đấy mình miền môi đằng tây này nấy con phong em sờ cật mà đài phong chẳng ăn mà men mau ni hay mình tặng tới chứ chẳng mình mau hay mình lưu xâm lây mình đắm hồi nào thì đã kho mà lê nhanh thế đại là tế bạch bạch tầm năng chôn xôn chân máu rồi mà mưa đã phải câu nào cho chẳng ăn chân cô viêm mau chung cô viêm mau
bát nhom bát khơi bụa cọt dạng đôi nè bát nhom ăn đặt cọt mình tên bát cọt đăng thả trời thưa mạch miền tây xài video này hay để ai chui rồi đào bụa cọt bán bát hay bong phôn tặng ốc nia bát bờ sân chỉ khơi nước xài video này hay bát xôm chui chạy làm lẽ to nia bát nhom cô của miền là lật tập hiệp ở vây đàm bay bom bay nước xài video này ở bán sập xài từ lùm từ liêi ở bom pháo dương đại miền tập chất anh đặt sâu bàn khơi nước xài video này đại bát đại xài channel được bóc nhom bát bom ai xài từ bàn từ lùm từ liêi phù hợp xài đôi chân hai từ bom sau miền là sập rồi chun để ai chui từ đó phụ quát bong phôn ban sắp đáp nơi bờ vót khơi nơi lết tập hiệp sản mặt tập hiệp bóc quạt hai bát quạt mình men chia mình uốc chơi lô tê hai bong phôn môi tiết bà bong phôn chia sập rồi chun nơi ai thả rót àm rích cái đấy bờ tê xem cái đấy bảo bong phôn miền nơi à chi và cam rư cọ bạc nơi business nơi sọc mái bát hai phụ quạt xong giờ phụ quạt từ thưa ca phong bát phụ quạt miền phía smart trăng nương phụ quạt bầu chia cầm lang cai chất đảm bay chỉ vật ru nơi bát cù ao giả nứt ở sâu từ đó phụ quạt miền tên bát hai nhóm bát may cả mọc rư cả mọc sầm ol ru nơi không xã ruột ẩm rích cứ xong sna bong phôn miền tây bảo man phần này thì bát đời xa thực chất vì tịch tôm kềm cầm ở nứt quạt na hay có khách khám thư nơi xài video chỉ mỗi nâng ra vốt hay nâng sụp hiếp bạc nơi ai sọc máy đảm bày ai đầm nâng ní sắp xài từ lùm từ lý hay bàn chùi từ đó phụ quạt đai bạc chẳng có xôm áp chia sáy rồi cũng hỏi chú công phụ dương tiền ọc ní đại bàn thư bạc có xôm chùi cài xâm rúa cài đầm rau phong hai xôm bóng phụ ôn tiền ọc ní tu sản án xài video rồi bó bóng đơn hay nâng bóng điếp đo cầm sát ní bạn to từ tiết bát xôm anh chui tu sơn na tiếng ọc ní bát bà ọt lư đầm nắng thế ọt lư đầm nắng nữa giờ mà rõ xin thưa xâm nắng đang phơi nhá còn đang đi lá cho nhầm lư ông tha ông chua tiệt bọc kê hay ông miền một bòi bàn thảm ca nã ỏi tiệt kê ỏi lại tiệt kê ông mình thả quạt thở cao cao cái mình phải đánh dương chơi mà ao dương tự để chặt bom chặt đi cả cây tung này mà khai mà đấy mình là tiền sam riêng tìm đọc mơn muốn quạt thở hơi cái thả quạt thở mình chỉ làm cái đỏ con chơi thở mình nắp đỏ con chơi nhau không nó anh đã sập nó cầm nát nó đây là khai play về nó ông miền sao đây sẽ đây chỉ ca vậy không? Miền tây ở nằm ở quê mà anh đấy nhưng bạn chậm đi, cái tiền có bay quá ở trong quận, quận khẩn chặt quận luôn đây từ nơi quê sạt đang tới quá chư sập ở, quận tỉnh đây toàn thử phẳng kia mà nào ở trong tây, quận tỉnh đây hay ở thử phẳng. Tỉnh đây thử phẳng đã đó. Đó phải quận sập tới cái giờ đây vinh. Cái giờ đây vinh. Nhưng không biết sao ta ở thơ ca lo tặng phía dụng sẵn sập. Nhưng tập màu nâng ạ. Nhưng mà mẹ đấy thì phân bà ở thơ ca lo. Lôi đây ông lôi đây. Ta không ta lo chứ đâu lo. Lo ạch. Lo ạch. Từ nay thì chụp tới tới ta nó. Từ nay từ đang cầm nó không mùi cầm mà ngọt rồi thì ta còn tự cả lại mùi tiết chẳng tự. À lỡ học buôn đấy. Thở ấy còn lại chứ nắp. Chân ai nếu miên cầm lăng ai lụa còn lại trái sạch ấy bán không? Ai miên cầm lăng? Chân chế lụa phong. Chế thơ đằng cầm lăng bố kịch ra ơi thơ ấy chân thơ. Chân chế phải có cái trang như lụa đô thì chế ra đằng cầm lăng nữa. Bạn là cái ra ơi tớ ông phơ bán nữa. Nông ơi. Cho ông. Bây giờ ta cuốn bây giờ em cả đi cầm bào cho cuốn không chứ. Ông chế chạy bánh chai quá chứ. Chết thế con khinh khoai lụa đánh thư cá con là khoai lụa viêm đánh kê lụa lơ tân nụm nâng vị trí đơn khỉa hồ hài lụa lụa bàn chai lơ tân nụm ôi hồ hài chân dậy rồi ông dậy
dạng khay mà cứ ông mình ai tới bọc bò vài bàn tê là sao ông mình chết chăng ấy anh nào muối ông mình tụm nục chết miên khăn để là nhung lư thà ông vậy là khay luôn đấy nhưng cứ khi bọn mình tụm nục chết thì muối này và thì pi tiết có thà hay còn mình ai tới lục bàn là sao còn chết có chết tận vừa cá ra cầm lăng ra cầm lăng đôi chỉ liêng chan cặp cọ ấy chỉ đau mà nó khi hai đó nhộng tự liêng khi tự bà hay chẳng hay bà chẳng hay có mình đang thưa mấy tê bà ông phụ minh phục mày bằng ông người xa nhưng ông còn miên cũng được cho bò mỗi trong ngày còn miên chỉ một bò làm bầy bà phải làm đồ còn là bạn tu tiến đó nè bà hay lấy còn bạn cho lo việc ta còn ở miên che mấy tê bà hay cào pi prang prang pi prang prang bà hay đi cả tam tại vậy đây cả làng tam là vậy đây ôm dễ chăm sóc bà của nhóm đi còn mình hiện từ bậc không cọt bậc gì chẳng nào đây để xa cọt mình miền trung liên chẳng còn mình ai chơi bơi bán đấy nè bà chẳng được lại giờ ôm say từng pi bà thời thà chỉ phiền sắp sao hay ôm say thằng nô cơ ở đây bạn sập đầu cồn môi và cồn pro chẳng ấy là thử cất tờ thơ sầm nắng ấy thơ sầm nắng nơi khang na vĩnh thơ sầm nắng đó nơi có ai vượt kia vậy và hay ta chỉ phiệp ông mày đá nhóm bọ bạ đá nương bọ cồn bán thức bán cồn đi chạy không về chợ ăn ở giường tịnh tịnh chẳng lắm tình cỏ tình hộp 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 quần ấy tao vừa thấy hộp hộp quần ấy còn là thà đặt pin mà đong đây thì là tầm non thì bao ớt bao ao vậy chăng à bà về cái hàng liêng chan hàng từ lên sải chăng tới ban đó ngày nào ớt ớt buôn đập ngày cái là khá em toàn mòn toàn bàn tầm đong thôi cho hay khơi ớt chia sải cái bao ôm thùng mấy cái bao cái lái nữa nghe cái lái gì cái lái ta mà mẹ bảo mẹ bảo mẹ đọc sài chỉ phiếp bàn chiếc lìa nè cả lại tì và bảo bàn mẹ đọc sài chỉ phiếp bàn khắc năng cả lại so khoảng nghìn nhỉ chẳng có đây tì khả nè nhóm bạc có khả nè tù ca bằng biện phí sập rồi chôn đã thơ bọn thơ tiền chung lúc gót đó ôm bà hãy khởi thà ôm thằng pi có miền chỉ phiếp sập sao bà miền chỉ phiếp khoa mục khoa khói bà ruột bật khoa nghe rồi nghe khoa rất hay ôm sấy hàng đôi gót bàn rìp rọp hơi và đây gót phơi ấy gót cá đai và thơ sầm nóng nó kẹp bao mà hay ôm sấy hàng nè hay gót bàn rìp rọp hơi rồi nâu chung mũi côn từ pi nè chung cá côn ao tới chung cá ọt chẳng nó đúng không bàn bật khoa nghe bàn nghe khoa bật chẳng nhiều bàn mà tí này cứ một thôi nào mà tí này cứ đọt tháp ca ao lục dây để gót lụ cùng tia côn lũ ấy nô nơi khang smartphone nơi mà đông chạp dùng ba hay nhầm phụ nhầm phơn nào mà khang mốc nó phun đi cái hào phun chạp dùng được nè ông phụ mình phun chạp dùng thùng nè nơi lơ tổng nộp nè chẳng hai có con chỉ phía miền chỉ phía sập sói đây chẳng hai có nhầm miền tháp ca sập rồi chôn nóng đây đầm bay phơ bồn phơ tiên chùm nu chun tờ đỏ cọt ba chùm nu cọt chun tờ đỏ cọt ba bà chẳng ông phụ mình có bàn sẵn đạp nơi rương rào bà khắc lạc vì ông xảy đằng phi ông xảy đôn là ông xảy đân ông xảy điệp ông xảy cái gì điệp ông điệp nâng ấy điệp hay nâng ông đân bà còn mình chỉ việc thật sao hay khởi nhà có nhóm mình thạp ca không đúng đây bà sắp đọc chôn nhóm bà lục bù xuân sở rôn nâng nhà mình xuân nà ri đã có rù nâu xa rà ràm rách bà nơi ở phía trong Washington State bà ông phú mình hay chân nhóm có xôm đọc thạp ca xam sắp đà la chôn từ đó lục ôm thường pi bà mà nẹ đọc răm la phong đài bà chân ôm thường pi cái nhóm chôn thạp ca xam sắp đà la bà cứ mà nẹ đọc răm lá nè ông nè bạn đọc sài chỉ phiệp khắc là đây là sân nhà miền ông phú minh vậy ta là đất tô đã đo ông thằng pi hay bạn ông thầm mặc tiếc nhom nâng form nom tháp bạc ca phụ quát nâng một chui đã đo ông thằng pi xa tiến đã ôm và cái này định máu
hai bong pho ôn từng ở khnề có ban tua sơn na nơi prabuat rương rau rabo bong sậy đến nương bong sậy điệp ba ta prabuat rương rau quạt cầm sọt giang na ba sực đầy prathna nương ca sơn khâm nơi khnông na quật bọ quạt cô bồ miên nô na chong ao chỉ vật tư giang nục đại ba vận tải việc miên nơi ông ca prakop nơi cây ca mục rabo sen sen tay từ ở từ sôn từ tay từ rộp bàn ở prachum nô bàn trầm tai bàn tay bàn tuôi bàn nô bàn mưa tơ cầm sọt rương rau từ prot prakon prom tiang phơi quạt từ bàn slap từ hơi hay nương phơi môi tiệt để ruo nơ bong rabo quạt nô cứ cơ mình miên nơi lẽ cả nã rộp cron hay prakop cây ca nghiền chùa tiệt kê cổ miên thạ vị ca hay cô miên nơ sự mất tập phiếp đã bay phương là cái ca cái chóng tại đó cho anh bà cứ tới bộ phiếp thiếp nơi nơi mà đếch bà tụi bây giờ mình chơi dạng ná cô miền chi bộ phiếp còn bao chuyện quạt đai cua giả nất quạt mình tên bà bóng ôn tự ốc nha bà nất quạt có xôn tùm nẹ tùm nôn của nhóm bà Shark Lee Michael Mock chia Facebook rồi bọc nhóm hay nâng lấy telephone rồi bọc nhóm 980-636-3734 hay có ai tùm nẹ tùm nôn tự đó ra vượt phong đài Facebook rồi bọc quát nâng lấy telephone rồi bọc quát hay nâng ai tùm nẹ tùm nôn tự đó phụ tạ cư sụp hình sụp hiếp lấy telephone nâng Facebook rồi bọc quát bà chẳng có xôn thay em nó cun dàng cài lên chẳng bố tức chất bọn phong lọ thay thay hay chui tự đó ca cực cu tự đó phụ quát bà đã nặng sâu mình tên dương chui ở vậy để dương ai chui bàn mình lưu bí xe mặt tập hiếp bàn bố ấy bố quát tràn của bất mến phần tay tực chất dương cô miên tràn đài dương ai mà phây xàm sắp xài sắp ấy nâng chạm từ bóng phô này ai rốt tờ ruột bá chân có xôm tu sản á này viện bàn to tiết ông bí chì vất rồi bọc bóng sợi đến nâng bóng sợi điệp bàn chân hình hà bụng mai bóng phô bàn nhưng có miền thạm ca sau đó chân nóng đầy là bây đã có bốn thừa tiên trong lúc gót và phụ ấy thạm ca xam sập lá phụ ấy gót thà thạm ca bọc gót nó cứ nhóm đã thơ bốn thừa tiên nó cứ không mà củ xa chẳng cứ ở nhóm chùn tất đó phụ gót nó bàn xam sập lá chẳng ấy nữa chẳng gót mà củ xa bọc gót ní bóng phố nó cứ nhóm chùn xam sập lá chẳng mà nóng pi nọp mơn chẳng chân mình nè tam top vì sao đang của mùi mơn chứ nhà ôm xong từ tu sân đấy ông đấy mà nhà ôm đây của mùi mơn đai nó phải em đập lá đai nó ông đấy trả lời bạn đây sống đây mưa nó xin nguyện bạn ở dụ về tới tì nào cái lành là tì và đa tam thay để xa bạn cái đây sống chân ôm miền đây ở quân đó mà cha chồng núi bà cha ốc bà cha ấy nộp cha lại miền phật cả chuỗi nộp sống ấy ở quê nhân tâm lặng mong muốn sống trong hiệp lộ đồng bay chui nè ở to thực thi được bạn đồ chất lấy chồng bạn nó bỏ luôn bà chẳng nhiều bà phải tạo cái xôm làm nó con bà tạo đó lục phù sở rôn nâng mình nari xuân nari đã có rôn nơi xa ra làm rích thì cái đồng bà chân toàn xe bà nhóm xôm mà từ cái xó phó bôn mùi ni tạo đó cọt phong bà hay chiều xe nó cứ nhiệt sần đan bọc cọt nhiệt ra phẩm phẩm sần đan bọc cọt bà sần chiều bạch bạch chạy than từ lúc kháng bốc cọt xô mà từ cái xó phó bôn mùi ni tạo đó cọng cụ xa bọc cọt phong hay bà sần chiều lục phù nâng nẹ minh bà hay cọt bọc cọt cái ca nghe rộp xì ấy bà ơi chụp tại sự vật đặc biệt chụp tại liệp chụp tại chơi chụp tại sợi dây sụp đây chụp chạm cột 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 xa hay chun po này mình lục phu và phải có cái ca nghe trong pratna ấy cứ sự vật đặc biệt và ban sự vật sự đây pratna hay nâng tư ti chất ti ngay chụp tại sầm nang lo chụp tại nữ lo lo và hay phơ mà na ti chất ti ngay chụp tại sự vật đặc biệt và ai nhưng bạn của ta chỉ trong coi những cái xôm chun po từ đó ông phu minh bong phôn dương từng o tay tay com to tam đan không nông chuyện này dương nhôm từng o kia xôm chun po u con rọc xì từ tu thiên miên man từ chợ từ chung đôi từ ấp bông chay từ ti chợ ti ngay chụp từ liệp chụp từ chay chụp từ sấy sụt đây sụp hẹm cô rụp rụng rù xa bò về chia ngay pi chấm lưu sen sen sọc cọp hiệp o mong muôn là dụ dân du bà chẳng hạn như ba bậc tạ bậc sinh thì miên bịa bạch cai bậc ca na đại mà xóm rôm xôm ôm phù minh dây ta tầng óc hàn tây nữa chia sẻ từ đó sự
sân áp mai bông phô nạc bông phô sân áp nipong ba hay chị chung karo nít nhung bạc tạc xô mọc con nung xô mọc rượu phong đa ba chung vinh tinh tinh hiệp lia sân áp mina sọc bài ba hay bà sân chim yên ung phu minh y ta đà nát a sô tà đỏ minh tinh phi môi đừng pom nom tạp bacan hôm sáng tít ba chu chân giềm co thật thấy thật yêu chẳng hạn á mình nhá mà nhóm đón tha mình đón tha ôm nó đi vào mình nhá và chẳng ôm vùng mình như ta ngon là cái phong tam lan là chia say cái đó nhóm bà cứ tạ phong bà hay nhóm bà là thật sâu tại đó cầm cù sa quạt mền tên mà đã quạt miền là chi phiệp sọt soi bóng ôn dương nơi này cứ miền chi phiệp sọt soi chỉ tràn cù sa đã phụ nhóm chui bàn là tan rồi mà đã phiệp phụ nhóm hay chui sọt say away đã nhóm ai nhóm phơ ban hay là chiệp xây nó cứ ôm phu minh bóng con là con cho phục nhóm nó cứ xô mà xia nó chạy mà lấy sắc đây là on ý tất cả phục mai bóng con ôm phu minh đã con miền sự thiệt thiệt là sự thiệt phơ bon phơ tiên bà tràn cái đây tịch cái đây mà mình tha đọc một thầy ôm phu minh ở bàn đó đại của con bàn con sở bài chất bàn đọc tục một kia rồi tục cha hot phi away đã con cùng ọt nè chẳng hai dương phơ sẽ cái đây lo nom mọc thật cái đây sọc đó phụ quạt mà phục mai bóng con nông phụ minh phơ sẽ cái đây lo chẳng hai sẽ cái đây sọc cứ ban từ đó ôm minh như thế và hai chân mà chạm dùng đôi nhôm có ban sọc sờ bay khơi bà và chẳng hai sẽ cái đây lo đi cứ bà ngọc phun mà thằng thục đây sẽ cái đây lo đi cứ bà hay không mua cái trang ban ở quay là cà phết ở quay là mình phết phụ không mua ở trang thế mà hay phụ không mua nữa cứ khơi ha ôm từng pi cơ miền chi phiệp sọt soi miền tên mà hơi tia đã bạc bay là hay là hô bà thằng lơ thằng khom tức thằng crom bà phiền bom đong đong pay về tiền nia tọc nhạ lịch lơ lịch crom bà chẳng hai cứ miền ta em pearl o đó ông phụ minh nhom xôm từ xa từ đó phục mai bóng ôn ông phụ minh là anh nia sớm mất đã còn miền tật chất sẽ là mực hơi đòn nẹt sọt nẹt soi nẹt hàng đi bà hàng dương đi cứ miền chi phiệp phục mai bóng ôn là còn miền chỉ phép thủ thiê chúng ta phục mai bằng phong là con miền chỉ phép sập sau chúng ta mà tam đại mặt phép bọc con miền chẳng ông phụ minh nhà phụ nhu ba phải tạm mà xa thì cứ xôm họ con đường xôm của đục liêm xa thiệt mà bà khi nhóm ba mai của mọc rưu của mọc dùm ớt của xôm thay ẩm nó con nhàng cây lên chúng phụ tức chất là ớt thay thay ớt cha nơi khăn ông ca ả nát ả sâu tổ đo phụ quát ba bong bóng tặng ốc nha và chọn chui quam trở của xôm cho subscribe nét mùi nét mùi hay nâng sở nhà cần đăng nằm bay từ tuột bà nâng xài video thamay để khi nhóm upload cho được nâng YouTube channel rưu mô cổ phù vớt hay nâng phù tạ phong đài bạc hay miên bảo mạn bảo nét sẵn khai nơi sạch cái đấy hay nâng vầy vầy nơi tì nô cư phù vớt nâng phù tạ bàn xạ xua quát đầm năng sập cục năng chi vẽ pro vật cầm sọt giang ná bóng ôn cơ bản sẽ đáp ruột hai bà chén nhóm bát mai cơ móc rư cơ móc sầm óc cơ xôm cơ rục lía năng vật lọp chụp bóng ôn xa chỉ thamay mà đoàn tiết nực xài video thamay chia bần tò bần tốp mô bì mì tốt bà tế bỏ dương bà sọc sạ bài tăng óc ní bà